Si Lumbajong Constituency Committee ahin pen, APHLC Committee ahin pen, nanglitum media aphan nangkachopha ateng pen, nanglitum nangpale thek apot, nelitum ahin pen nanglitum aphan akero pilo. Pini nangkepha pinangkok alamthe ke lahenlo. Kedamtang ilitum Karbi Youth Festival jutdet pen puthot BJP atum Singhason constituency along Purthimi Akemang pu isi alangtum program enlo. Labangso Purthimi Akemang pu along akehai Tuliram Ronghang, nelitum APHLC a President Sir J I Kathar aphan alangli pulo. J I Kathar ke sang ration card lapen sini ingti ta ron thekthe pusi alangli. Tangte alangli inut CM amonit rat aphan lahai tong ethan dam nangji ma? Ma tangte rat akar-i Hemprek kangthim keklem piji tong alangli la CM arpu alangli kedenglo. Lasi jongsi alangli CM arpu ingni tan penta keklem kedamji aron chechinine lang pulote alangli CM anghoi pen sutuksi mei. Athema alangli haladak J I Kathar sir aphan kipuchot lapu kali, rong asor aphan sitame alangli pulo, ration card ta ingthan-etji, jongsi BJP aphan vote nangjokji ti pusi alangli haladak rat angno keningje. La jongsi keningjelo pulo tangte lake rat atum ta chini nangpo lake, nangketherlo lake. Tangte alangli inut CM amonit si rat aphan kether kehap akam si klem thurong le pu tangte alangli CM a-ot masi kalilo lake. Lake rong chainong kevi atum atenglo lake. CM masi kalilo lake. Apotsi non kevangjilang abangke alangli sitame CM, Chief Executive Member pu labangso anghoi kangni along abangke alangli labangso ot adur abangke chokche. Lasi la ot adur chelang nangji. Lalo. Lapen alangli non labangso alam rat aphan pulo, Purthimi Akemang along ningkan isi akangthim latum laso Purthimi Akemang mane patta, longle patta alanglitum rong asor aphan keronlo. Ko-an a thousand ne le-etlo, a lakh ne le-etlo pusi alangli pu. Sita ladak 1.01, 1.0, 2.0 pu an abangke non 2.0 angdeng an latum enbomlo, klembomlo. Kopi apotsi non la election jutdet te 3.0 alangtum klempo pu kaningjelo lake. Pi apotlo ante la ikovet pen somardet pen la rat aphan kadokave a patta pa keparon-edet ke. Alam abangke election kachepahaiji aphansi alangli lahai akam sitame keklem lapen kengkam ta kachejor lapen rat aphan kepamanghu lo akamsi laso BJP asorkar atum ke non klembomlo, dambomlo. Komane ration card amen pen, konane job card, lapen hala hemso. Lake sorkar akhi ke lake, lake CM Tuliram Ronghang akhi kali lake. Alang akhi pen le la job card ta kevang kali. Alang akhi pen le, alang akhi pen le hala ration card ta kasomar kali lake. Alang akhi pen le hala hemso PMAY-G ahem, AAY ahem ta kevang kali lake. Central scheme lake. Central pen bang nangpilo, keduk kelak atum ladak ko-an aphai doma pulo, laso aphai ateng pen council pen ili kelo nangji aron dolo, la lolo. Government atum inquiry vanglo, survey vanglo, laso ateng pen longlo, lasi laso keduk kelak aphai la-an long, hem longle kelongle dolang ladak. Government pen keron ahem longlelang. Government pen ili kipivek nangji a-scheme longlelang pu. Laso aphai en pensi ladak la department atum kelo si lahai PMAY-G ahem punon, job card aphan punon, lahai nangli an tam ba ration card punon sitame ha central scheme, central pensi lahai nanglo. Lasi lahai alang cheparo ka-idam nangne. Lake keheno nai akam lo, lasi mo non aphi kevangjilang arni sitame lason ma alangli klemkledet nangji. Lasi neli ahin pen abangke alangliphan lapu-an pensi than pachinilo. Abangke rat aphan thanthe dipjoi. Amat latum abang non abangke la ration card, patta amen pen, Orunodoi amen pen, PMAY-G hemso amen pensi latum rat along atum dambom, campaign dambom. Rat atum akenangsot nai kopilo? Rat atum Karbi Anglong rat akenangvekji abangke lake autonomous state. Hala autonomous state along abangke latum rat aphan klardak alam pen than ahedet abangke. Athema latum non ningkan 13 parlo sorkar kachari. Lapen BJP sorkar ke lake Hemprek ke van thektheveklo, latum ta chechini pemelo. Non abangke Hemprek alam kethan haiji kali, autonomous state ke-implement thekji alam ke batdetsi, non abangke rat aphan abangke PMAY-G ahemso, latrine ahemso alamsi than ronglo. Tangte rat atum alanglitum aphan vote kipi ke la latrine ahemso kenangji aphan tong vote kipi ma? Kali. Autonomous state amen pensi vote kipi. Athe itum chini, Rajnath Singh, Amit Shah kehai atum, L.K. Advani kehai atum, autonomous state mate Article 244A na-implement pu pu rat aphan kechak ajoinesi rat atum ke vote kipi ke alangliphan. Sita non abangke autonomous state alam abangke atum dipjoi, patujoisi non abangke latrine ahemso. Ha? Latrine ahemso, hemso amen pensi Karbi Anglong rat aphan nangkepamanghui pensi atum ke thai rong. Amo heta Lumbajong CC president ningjelo. PMAY-G ahemso laheihui ke lake central scheme lake. Dak council along bonai bom scheme kali lake. Ration card sitame lake dak council along bonai bom ration card kali. Karbi Anglong desi ration card dolo ma kali ke. Non Meghalaya along sonson ke ante. Meghalaya ke BJP government kali. Hadak non ration card do ke ante. Mizoram along sonson. Non hadak ration card bang longbom ke ante. Hemso ta longbom ke ante. Telangana. Telangana along thalo ke ante. Telangana ta bang hadak ke BJP kali, hadak ke Congress sorkar. Congress sorkar. To hadak ke bang hemso longbomlo ke ante. Orunodoi, lahai Orunodoi bang lake Assam along ne alam chinine seme, lahai hemso tho ration card ke longbomlo. Longbom. Ante kopi athelo, itum a-CM atum la ration card amen pen rat aphan kether nangji ke. Non ke BJP along vangve pulote ration card nangthan pongji pusi CM akehai labangso alam kaningje ke amethang aphan lake chetherak duk nangji. Lapen chijinso duk nangji rat aphan. Ilitum theklong, alangli methang ahem kachikim abangke kuti 200 pusi a-record nangklang. Abat lang. Oh, abat lang. Ta ai arat aso aphan abangke la hemso amen pen ta therai lang. Alangtum ningvesi ibong ahor anamsi alak lekai. Di, sita non la ration card inut pen linpho ha kipi alongsi latum nang chother dun thulang. La chiklo jon pen lata linpho inut along ni kelong. Lasi CM akehai abang, laso alam kaningje abangke lake CM anghu pen kebar nangji alam kali lake. Lasi lake ningduklo lake, Karbi Anglong arat ningduklo lake. Lapen J.I. Kathar akehai aphan pulo, alangli ajat nangpithekthe nangtum aphan pusi kipu. CM akehai, nangli arleng kethe man me aphrang Karbi Anglong arat aphan kopilo kerap ke ante. Halabang than tha rat aphan. Nangli arleng kethe man me aphrang, CM man me aphrang, nangli kopilo rat Karbi Anglong arat aphan keklempi ke. Langdam sinang, J.I. Kathar akehai ke, alangli sakuri klembom un ahut, dak Diphu kedovek atum aphan bang 11 ose Karbi atum aphan akejoi pen sakuri kipi. A-record nangji pu ta paklang thek nelitum. Lapen lason thaksi Karbi Anglong angtan kedo Karbi atum aphan ta bang ko-an sakuri kipi. Jongsi laheihui a-record a-video ta nangtum langji, langtungduk pu nelitum non dampo latum non. Enampo lahai report. Alangli pibomlo suta, ajakong do-an pibomlo suta. Lake itum chini, Karbi Anglong arat chini. Lasi J.I. Kathar ke nangtum aphan ration card nangpithekthe tong ho, hemso nangpithekthe tong ho, patta nangpithekthe tong ho pu laheihui alam ke lake political language kali. Lapen itum arat aphan lahai hui alam manghu nangne BJP atum ma. Lake ning jangje ni alam lake. Itum Karbi atum dukdet amat, ludet amat lapu-an nangkachongthui abang ke nangtum ington melo lake. Ahokpet alam abang ke nangtum dipjoi, Autonomous State alam dipjoilo no. Lapen ke Karbi Anglong arat kenai kopilo, amuhet pulo number 1 no, Autonomous State. Number 2, kerengji aphan sakuri nangji. Itum amonit atum. Non ke sakuri kipiji kalisi, non ke ther thurong. Ration card aphan, ration card amen men ther thurong. Are idon hem jongsi sakuri, government sakuri dolo pote, 30,000, 35,000 ke longji. Idon hem jongsi 30,000, 35,000 achiklo jon vang long pulote, halaso hem ke isi kachingthur avarsai ke longpo. Non abang ke labangso sakuri kipiji ke aphi alam lo, la non Orunodoi, 1250 toka atangka si kemenei asakuri lo pusi nangtum than rong rat aphan ta. La Orunodoi helo ma kemenei asakuri lo ma BJP atum kipithe. Bang akhei aphan kedamtang non men 3 months aphrang teacher 215 appointment pilo. 215 a teacher a post pen Karbi atum bang thom ni bang phli mevet kelong do. Bad baki sob keche society. Karbi Anglong a teacher ke appointment kipi. Anke la nanglitum abang ke la 1250 toka Orunodoi kipi henlo, kemenei asakuri lo pusi itum a-Karbi atum ke amei nong thap thotlo. Hala itum a-Karbi ludet boyo, o la halo kemenei asakuri lo pusi matha ronglo. Ha bang akhei atum abang ke chiklo jon along 30,000, 40,000 atangka abang chodeng bomlo. Lahelo ma CEM atum rat aso aphan gyan kethap nangji. Lapulo pote itum kosonsi itum aphrang kedun theklang. Lapen ke itum theklong contractor atum aphan bill amatsi pipe, arleng contractor atum aphan. Lapen non itum isi alam karjulong. Central pen kevang a-scheme akam do-an, la contract akam do-an ta sob angtan pen kevang keche atum aphansi lak. Nelitum chinidun ateng pulote. Longpri lo lahai hui alam ta. Lapen CEM akehai mata kedamtang arni media thengno ningjelo ke. Non laso flyover ta bang keche aso si klem. Non dak Diphu IIT pen ha, pen university kedam atovar, Kronpli atovar, la ta keche aso si kipi pu. Ha Borpung Tarapung, Borpung Tarapung na kepon atovar, akam keklem ta keche atum si klem pu ke, CEM akehai masi ningjedetlo. That means, Karbi Anglong economy ke, Karbi atum along, Karbi atum along kedo kali. Non keche atum alongsi do. Anta itum Karbi atum along ke la ration card, Orunodoi amen pen nangkut herai lang. Lasi nangli lapuson alam kejunlo dak alam, kedukdet, kachinidet akhei aphan, arat aphan. Son kepalu asai abang ke nangtum ingtonkok si keme. Lake itum adet lake chingthur ne. Nangtum sakuri pinon, mesen mesen contract kam pinon. Lalo pute itum adet chingthurpo. Jongsi nangtum sakuri pilo pulote, nangli bungalow along, CEM bungalow along, pharo isi hini kelongji aphan line nangpatidun joklotpo. Non ke itum theklonglo, non Taralangso festival, la youth festival arui sitame, CEM bungalow along ke itum Karbi pimar atum a-line a-line lo poisa chohang tangje dam. A-line a-line, line pati sese. La pharo isi hini kelongji aphan. Lake chetherak meme alam lake. Ning arong meme alam kali. Lake. Itum akhei atum dukpik lang bang theklo lake. Itum asar J I Kathar arnivang nangningjelo Karbi atum 90% ke mud plaster hemsi donanglang. Inghan kivit ahem. Jok pedap an kechui aphan ta ajakong, mane kelong aphan ajakong ave. Lapuson angdengsi dolang. Nanglitum ke ration card asang mele non kecho kali gente. Ration card asang ko-an le kecho me doi ke. Lasi nangtum sakuri le pinon, contract akam le pinon, mesen akam le pinon. Anke ba CEM bungalow along vang pen a-line nangpatidun joklotpo pharo isi hini kelongji aphan. Lake mesen angthek kali. Lake party lake nangtum kechepahai bolang kali lake. Kemesen angthek kali lake itum akhei aphan lake. Isi ban sakor si itum akhei aphan nangtum pinchongdetlo. Non BJP sorkar atum. Lasi itum pubomlo, ahokpet alamlo. BJP sorkar Karbi Anglong nangcharilo pen ke keduk akhim si ingthur kun ke angthek ke daksi klangdaklo. Lapen neli pudun angthum ke BJC, neli kene angthum ang lalo. Nanglitum Karbi Anglong arat aphan diya chohangpik nangji lake. Nangtum Orunodoi amen kether, ration card amen pen kether, hemso amen pen kether, job card amen, job card amen pen kether. Rat atum hemso kelongji aphan, Orunodoi kelongji aphan, pine ration card asang kelongji aphan le nangtum aphan vote nangkepi kali. Ahokpet abang ke Hemprek apharman si vote nangkepi. Sakuri apharman si vote nangkepi. Contract mesen akam kelong aphansi vote nangkepi nangtum aphan. Lasi nanglitum pini chobaidetlo ningkan 13 angbong. Lapusi nangtum rat aphan chua dia chang. Athe nangtum sorkar vangve aphrang rat aphan kechang nangtum autonomous state vanpo pusi nangtum kechak. Sakuri nangjipo pusi kechak. Pa development po pusi nangtum kechak. Ta nangtum pini klemkledetlo. Lapusi lake rat aphan dia chohang nangji nangtum. Lahelo alam abang ke. Lasi nelitum asar J I Kathar, APHLC president, alangli kedamtang state media along lam kaningje, APHLC sorkar kevanglo pulote autonomous state aphan aphrangsi kam klempo. Lapen ke inglong akhei do-an aphansi sakuri tame penong lapo. Contract kam ta do-an tame penong lapo pu. Laheihui alam kaningje pen apotsi, autonomous state pelongpo pu alam kaningje pen apotsi, CEM Tuliram Ronghang akehai abang ke J I Kathar aphan kai-attack pusi nelitum ke honde damlo, pen thek dam longlo. Pi apotlo, alangli anti autonomous state ma? J I Kathar akehai autonomous state alam kaningje pen apot nangtum ning kesolo ma? Lake nangtum klem nangne. Autonomous state ke lake anuttin a-Karbi atum alongsi, lake aning alongsi dolo. Lapusi labang ke nangkhangkhil nangne. Lalo. Lasi Karbi Anglong arat aphan chiniri nangtum media hoi pen. Ilitum, rat atum, itum Orunodoi amen pen, ration card amen pen, quota amen pen, itum aphan nangkether nangkehap along, itum phere dun nangne. Alanglitum lake nangkether tap, aron pen lake klem un-e lake. Jongsi komatne a-ration card nangkethan abang do, komatne Orunodoi nangkethan abang do pulote, nelitum aphan nangpachininon. Aron ateng pen chesong nang, komat tong haji ne. Court si ajakong do. Aron athak itum namone, aron aber si itum do nangji ne ta. Si aron do, Orunodoi a-form along sitame, lake BJP, lake APHLC, lake Congress pu lake tok ave. Ave. Nang ladak, dak amonit kalima kalang ma? India aso kalima kalang ma? Nang Karbi Anglong amonit kalima kalang ma? Halasi nangpangthek. Ration card amat asong thalo. Dak kedo amonit kalima kalang ma? Halasi nangpangthekji. Halaso ateng pensi pini kelong. Ahok alam lo, non dak nelitum kedo angbong ta ration card do ke ante. Ahok alam, ration card do, ta ration card ta kelong ahut ke lake nang BJP ma, nang Congress ma, nang APHLC pu nang arjuje. Office along. I card hanglo, document hanglo, document submit lo, mo verify lo, longlo. Lasi kiludet a-Karbi atum aphan nangtum manghulo, nangtum manghu nangne pusi nangtum aphan nangchunilo. Kevangthuji arni, ilitum lason itum manghu asai pen nangklempikji, lasi Karbi Anglong arat aphan chuniri thuli thotlo, ilitum manghu dun nangne. Alih.